talk number 4. Ang mga titles. And I have a gift for you. Kinsa. Pwede lang tuloy ko. 1, 2, 3. Sis, dagan sis. Dagan. Good evening, I'm Sister Yan. Our first talk was about God's love. Talk 2 was about who is Jesus Christ. Talk 3, repentance and faith. And talk number 4 is about loving God's neighbor. Sakto ba? Okay, perfect. Sis, nawata na sis. Sige, nag-note si sis, no? So, motto, no? Talk 1 is God's love, who is Jesus Christ. Talk number 2 and 3 is repentance and faith. And last week is the Christian ideas of loving God and neighbor. No? So, motto ang atong mga taos nga lagihan. So, tonight is another words from our Lord, no? Atong kuha karong gabi una that talks about the Christian family. So, ready na ba? Ang minaw ta karong gabi una? Are we ready na? Sige, without further ado, introduce ang, actually wala ko kuha ko dito. Sorry kayo. Si atong speaker tonight is formerly a mission volunteer, no? Dati siyang mission volunteer full-time and now currently serving as a member of the SFC, Moral Household Head siya. Let's all welcome Brother Dennis Arias. Ayan, mahayong gabi sa tanan. May gabi. Agoy, murag top 5 na gid ba kay nahurot na gid ang inyong energy karong gabi una ba. May gabi. Okay, so before we start our session for tonight, my dear brothers and sisters, allow me to break the ice, no? Kadali lang siya. I have this game, manghangyo ko sa mga service team, no, na muapil ta. This game is called Bahay Baboy Bagyo. So, group yourself into 3. Tulo ha, group yourself into 3. Pwede na ba? 3 people. No? Group yourself into 3. So, tindog tang tanan. Tindog tang tanan. Ay, apilo na service team. Apil mo din service team, no? Ayan, apil mo service team. Group yourself. Tulo mo kabuha ka na ba? Tulo, ha? Okay, i-assign ang naanani siya tulo, di ba? Bahay, baboy, bagyo. So, bahay, assign niyo ang bahay. Ang bahay, sample, right? Ayan, sample. Okay, ang bahay. Ayan, ang bahay. Morning, hindi. Ayan, bahay. Kani sila to ha, ang bahay. Ang nasa to nga, mauna ang baboy. Okay, ha? So, pag wingon ko, bahay, baboy, bagyo, bahay, baboy, bagyo, baboy, ang baboy ang mangita o balay. Pag-ingon mo ko balay, ang balay ang mangita o baboy. Pag-ingon ko bagyo, change tanan. Okay ba? Alright, okay. Sige ha. Kabalo mo guys. No, i-welcome na kamo sa SFC family. So, every Wednesday, one of the few people lang mo nakabalo mo tula ani. So, tulaon ninyo balik ni. Mahingo na mong ani.
favorite color and why? Okay, ano na, kaya na to. Kaya na to, ha? Okay. Sige, bahay. Dali, bro. Dali sa bro. Dali ka, bro. Ayan, ha? Bahay, baboy, bagyo. Bahay, baboy, bagyo. Dali. Sulat mo, ha? Dali. Abel mo, bro. Ayan, ha? Kamu mabukang sa grupo, ha? Baboy, baboy, bagyo. Bahay, baboy, bagyo. Bahay! Bagyo! Bahay! Dali! Pagkukuha mo bahay. Makita mo baboy. Okay. Isa. Ang bahay, makita baboy. Makita baboy, ang bahay. Makita ang bahay, baboy. Okay. Okay. Bahay. Okay. Wait lang, nagbibo ko na. Asa tong duha ni Apil? Nagets, ha? Okay. Basta bahay ang imong makita, baboy. Bahay ang uliwag, ha? Okay, bahay, baboy, bagyo, bahay, baboy, bagyo. Baboy! Oh, bro, okay na lang. Kinakaya ba? Ay, ayun na, may bahay! Uy, sakto naman. Okay, tama. Bahay, baboy, bagyo, bagyo! Okay, bagyo. Okay, may winner na po tayo. So, sis, unsa man ang imong talent? Okay, 1, 2, 1, 2, 3, go! Okay, please, Uy, thank you, ha? Okay, balik na ta. I hope you enjoyed our game for tonight, my dear brothers and sisters. Kapuya kayo, nagpinilipin niya no? No, di masabog yun siya sa TV mo, no? Kapalipat ang camera ba kayo? Kapag master, no? So, allow me to introduce myself. Ako sa ikaw na hangin. And allow me to introduce myself. I'm Dennis Alias. I am a former lay missionary of Youth for Christ. Right now, I am in Singles for Christ, no, sa Central E na chapter. So, tonight, my dear brothers and sisters, allow me to share my family. Kaya katong tawag mo karon kay Christian family. Before anything else, allow me to introduce my parents at the back. Mama, Papa, sila ang rason ngano ko naa sa community of Couples for Christ. Because when I was a child, hapon ko sa Kids for Christ, tapos nag-Youth for Christ. Ang una nag-invite sa kuha, kaya nga akong mga magpapa. Now I remember, when I became a Youth for Christ, or katong time na dapat Youth for Christ na ko, akong mama kay uso ng gudsaw na unang panahon. Unang panahon ng computeran, di ba? So, appeal youth camp kay open time na dito. Basta ma-appeal ka youth camp. And the rest was history, kaya di naman kumuli, kaya active naman ko sa Youth for Christ. Tapos na ko yung missionary. No? And they were the ganing nagsalbas ako sa kinabuhi, my parents. And allow me to share to you what is Christian family. Because some of us, no, not all of us have this kanaganing ideal family. Amen ba? Amen. No? Kasi families are very unique, no? Dagan kayo siya o kinds of family. And truly, no, for today, for tonight, we will explore God's plan for that family and understand the challenges we face and learn how we can live out this vision in our homes. So this is my family. Kauban ang ako mga pag-umangkon, ako sister-in-law, muna sila. And you know, my dear brothers and sisters, God's plan for the family.
Kay, ang plano gyud sa Ginoo, nagay mama ug papa sa isa ka pamilya. Mao gyud ang plano. Di ba? Pero naging magubay ang plano ba yan? Di ba? Naging magubay ang plano. And for tonight, no? That God's plan sa pamilya. Okay, there's ginaingon na building a faith-filled home in a challenging world. Grabe baya kayo ang pagtulisga sa isa ka pamilya. You know how? And you know why? Sa current karon ng mga butang, di ba? Grabe ang online gambling. Oh, papa mag-gambling. Ang mama kay Hitachi. Kalo Hitachi? Tayong tabian, chismosa. Hitachi, di ba? So, may gana ba? And it can create and it can grow a family. Not just in your family, but others' family. As they say, love begins in the family. Sino na ba ang nagmahal dito? Agoy! Sino na ba nagmahal? Taas kamay! Speak proud kasi nagmahal kayo. Sino nagmahal? Taas kamay! Sino nagmahal? Di ba lahat ng nagmamahal ay nasasaktan? Kasi ang hindi totoong nagmamahal ay hindi nasasaktan. Our first love, we experience first love through our family. When we were born, regardless of how you are born, na may mama, may papa, dito ba sa Surala, dito ba sa Davao, sa Hulo, sa Sulu, you were the form of love. Sometimes, because of love, kasi mahal tayo ng ating parents, nasasaktan tayo kasi hindi yun yung love na gusto natin. One example, kay ito, kanang medyo active magud ko sa threads, no? Kanang magbasa-basa ko ba. When I was namalandong sa session karon, okay, ang pinagyud ka highlight, no? Di ba ang atong mga magpapadilim, di ganahan magpatato. Ako mga magpapaday ko share, no? Dili gana sila ganahan na magpatato ko. Ang gusto ko magpatato. Nanayanan na akong mama na, kung magpatato ka, pangitan ng laing balay. No, when I posted it threads, same yun ginatubag ang mga mama at papa na ang uban kay nagpatato bago nagpaalam or nagpatato ka nang dili makita after 10 years kay dito lang nakita ang tato, no? Ang uban naibala na ang tato kung nag-asawa na. And you know, no, kahit baliktarin man natin ang mundo, ang rason ng nanay at tatay natin bakit ayaw nila tayo magpatato is because of love. And sometimes, nasasaktan tayo. Amen? Amen. Sino bang nasaktan daw? Okay? Oh, amen! Praise the Lord! Kasi ikaw yung totoong nagmahal. Di ba? And love begets love. It all began in the family. Through God's word supposed as we threats to the family life. And no, the design of the family will always be guided by hope. Family is the first school of life and faith. Diba, some of us, when we were a child, atong lola nagadala sa to sa simbahan, atong mama nagadala sa to sa simbahan, ang atong papa, o kinsa ba ng part sa atong pamilya. Usahay, makaingon pag ilong sakit na salita, pagsimba yun kay na, at tubig ka sa impyerno, di ba? That was the terror of our childhood, di ba? And, you know, the foundation of the society in the church. You know, brothers and sisters, I remember na may sinabi ang professor ko in college, kay ako, economics major. Tapos, he said na the family is the foundation of the society. Kay pag guba ang pamilya, guba po ng ekonomiya. No? Example, kung namo sa inyong pamilya, no? A family, kung ang papa kay wala nagtaro, wala'y trabaho, tapos na siya 5 ka anak, pas mo ang anak. So ang gobyerno na po ang magpakaon. So ang tax na po sa tao. And it always falls down. Kung dili matrabaho, nagsakit ang pamilya, wala'y gugma, magpinatyanay, di ba? Kung magpinatyanay sa pamilya, mag-away ang pamilya, na dungkaban, kinsa man ang tawagon? Ambulansya sa gobyerno. So, bayad na po ng gobyerno. And
if we have the harmonious life with our family, it will also help our society. Kasi at the end, ang magulong pamilya ay magulong buhay. Kahit gaano man tawag niyan, hindi ideal. I know na some of us will think, butbut na istorya, kay maayo man niyang pamilya. No, maayo ang pamilya. Pero maski maayo ang pamilya, natin mga butang na magkayagaw. And as singles for Christ, we don't need to be the father or the mother to create a wonderful family. Diba, mayroong sinasabi na sa pamilya ko, pag ako ang mahimong papa, na ko na ita-experience akong anak. And it's already a curse, as they say. Because you already curse your family. To end a curse, it should be end with love. Habang wala pa akong pamilya, mamahalin ko ang pamilya. Gaano man kahirap mahalin. If you feel that your parents are the one who gives you heartache, praise the Lord. You know why? Kasi kayo talaga totoong nagmahal kasi nasaktan kayo. Because we are under attack in this time. Pamilya yun ang unang tirahon. Kay pag guba ang pamilya, guba ang tanan. Guba ang tanan. Family has a sacred mission. It is a sacred mission for us. Dili lang ang mama at papa nato ang trabaho para maayo ang atong pamilya. But it's a hand in hand for us, my dear brothers and sisters. Tabang-tabang ta. No, remember na ko sa unang panahon, until karon, no? Maingon magit, di ba? Siguro nature gid siguro sa akong mama, no. Maingon gyud ba na? Ang anak ka na, ay yung mga kala. Ipusan eh. Murisay na gyud ko ani. Murisay na ko ang pagkamama ninyo kay inyong mga kalat nagsulod ko. Ay, dili na niya sa kong mama. Nakita lang para sa test. Nabiya siya nilingkod so. Tinamahi ka na ba? But, then again, no? It will always starts na, it will always starts na in us to help in our family, to live, kanaganing para harmonious ang atong pagpuyo. Also, no, community of life and love. Kung puno o gugma sa atong pamilya, regardless of what kind of family is it, wapo gid kaayo na. It will ripple effect. And also, the family transmit faith and values. Diba, as they say, tell me your friend, who are your friends are... Oh, di ba? Basta katosis na, nadunggan na niya, no? Nadunggan na, no? Di ba? And likewise, no? Kung unsa pa sa atong pamilya, ik-anak po ka. Kasi, tawag niyan, ang totoong tayo ay yung tayo sa ating bahay. No? Kung unsa na ito ginatreat ng atong pamilya, if we cannot, if we cannot hurt our family, truly, you cannot hurt also your friends. Because you will treat them like your family. It will magsugod yun ng tanan sa pamilya. And also, no, as we say, parents are the stewards of God's children. Let's give them a chance to take care of us. Kasi singles for Christ na ta, even that we are 30 years old, 32, 33, 34, 35, diba? Kahit sabihin natin, wala na tayo sa kalendaryo, allow them to become a parent for us. Eh, basig na nata sa moment na 5 million di akong binulan, ma. Dahil naging kayo sa imo, ako nalaga ni mo. Ang ako ang kwarta, ako magbuot kung ang sa. Diba? Allow them to be a parent to you. Kung hindi natin na-feel nung pagkabata natin, talk to your parents. Because sometimes our parents are also comes from a kanagaling na trauma po na pamilya. Diba? If you want to cut that, let's start it with our family. Kaya syempre no, parang nalisad po kaya nga ito ang mga papa.
Diba? Nag-isot ko daya ka mga papa. The family as a domestic church, because spiritual leadership will always start at home. And, di ba, na ang pamilya, diha gyud nag-start, kung dili man, diha gyud mag-start ang pagtugman nato sa Ginoo. If we don't love our family, lisod gyud kayo nato higugmaon ang Ginoo. Diba? From God's love, who is Jesus Christ, for repentance, for loving thy neighbor, and right now, it's our family. Okay, it will always connect. Our family can be also our neighbor. Dapat din nato sila matulog mo, mas hinasal sa tikas kwarto. And also our family will also introduce God into our daily life through love, prayer, and teaching. My dear friends, fathers are spiritual leaders. They are called to lead by example. But as an SFC, if you don't feel that, my dear brothers and sisters, allow your parents to lead you. Wala na siguro mama or papa na ibutang asalanganin ng iyang anak. And I know that we have our wisdom and knowledge for that. Daily gestures reflect love. Sometimes, the small things that we do to our family, mo ng mga butang na can give us love to them. Okay na itong inahingon before anything else, na when I hear stories about families sa ako, dali lang kayo pakatawan ng mama, ng binuangan na gid ako ni gamay, pakatawan hindi siya. Pero sa uban, binuangan ni mo kay gana ka ng sulungon o konsilyo. Ito ba para? Kanigit ko nang ana lang pa. But, kanang me today, I'm not pushing you guys. We are not pushing you. But, allow yourself to move by the Spirit. To create a wonderful, atmosphere of love to our families. Lisod man na siya, taas gid kayo na siya na sugubangon sa katong kinabuhi. But let it be. And also, na we can create a family prayer and a scriptures. Also, scriptures are essential in our prayers. If we are the first person sa tong pamilya na nag-apil-apil og Jesus my Lord, nag-apil-apil og singles for Christ, lead them back to the church. If you feel that, di na ako invite na akong mamagpapa, kita ko naman na sila. Ano nila ko isuon? As a singles for Christ, we are missionaries wherever we are. If you feel na, the beauty of the community of couples for Christ, we are bonded, or we are in a community where family is included. Ang atong mga kunari, wala naman ko'y papa, natay handmaids of the Lord. Pwede mo apil na itong mama dito. Wala naman na akong mama. Natay servants of the Lord. Ay, dili na pwede na akong mamagpapa. Mag-apil-apil, ani kay gabi na. Alas 8, matulog na. O tanan na nag-agul, dili na, isot ka ina-invite. The Couples for Christ have this seniors program. Magsugod ng ilang activity, alas 9 sa punta. Man, alas 3. Sakto. Di ba? Ay, ang akong igsuon, Youth for Christ. Bata ka man akong isuot. Natay Kids for Christ. And that's how wonderful our community are. Ay, nagtrabaho naman ko dito sa Davao. Naaman dito sa bukid ang akong mga magpapa. Guys, Couples for Christ is around the world. Muna ni siya ang community, muna ni networking. Muna networking ni. Pag nahibalan ka singles for Christ ka, uy bro! Asa gani ka na chapter bro? Ay, sa Davao, how ka idea? Nanadayon mo i-click. Nanadayon. Wherever you go, kung naay Couples for Christ diya, naay Singles for Christ diya, naay Youth for Christ diya, normal lang kayo na dali sa community, my dear brothers and sisters. Ang mahimong, kanang feeling close. Ikana yun ng nature. Kasi sa community natin,
bawal ang killjoy. So, click tayo na, click tayo na, ay, singles na ikaw bro, sus. Nag-abot na gid mo. Kabalo mo, what unites us, my dear brothers and sisters? It is our love for Christ. Kita tanan ni agit ta og CLP. So kabalo ta, pero wala na sila kabalo sa dula sa bahay baboy pagyo. So kung iyan ka na, pinagi di bala na game. Ano tayo? Diba? So how we connect to others here. And why families are struggling? Sometimes God is not longer central. No? Wala na'y Ginoo sa atong mga kasatagsang mga pamilya. Ipahawa na siya. Ipahawa na siya. Fast-paced and materialistic culture. No? Mas atuon pa ang home credit kumpara ang simbahan. Magutang ang cellphone. Ang ala na mga butang ba? No? Unahon ang bingko. Diba? Kaya na. Unahon ang Hitachi dito. Diba? Sometimes, nagka-family bonding man mi. Pero nag-scroll sa Facebook. No? Happy anniversary mama at papa. Pero wala nagtatanay sa balay. Diba? Kung magkaon na, kay mag-chat lang. Pamilya ka ron, diba? And sometimes we see our family is disposable. Away ka ba akong papa, guys? Naabay ako'y kwarta. Sakti na sa diyaw eh. Ako mama, sige na ginagyaw-yaw. Kuha, gyuyad lang na sige yaw-yaw. Ay, dili na akong mama papa. Ako mama, sige na yaw-yaw, pero sa group chat lang man. So, lagi yung madumog. So, kanang tanaw na to ba na kaya na itong ilisan ng atong mama o papa? Because sometimes we are the breadwinner. No? Ang gihatag sa akong mama, ang gihatag sa akong papa, kay pandisan ako ang Spanish bread. Mas dako kung nahatag diri sa balay. Pero si maon na to, no? Kung wala yung mama at papa, wala rin ka diri sa kalibutan. Pero we don't take it as na kinsa ang mas lamang. Because we are family. We are family. The enemy attacks the family. Even us that has, as they say, a wonderful family, there are times na lisod yung kayo. Grabe bigit ang taning, no? Kaya mo kay taning? Si Satanas ba? Si taning. Grabe bigit na siya ginabuhat. But then again, we always remember of His love. No? Sometimes, no? We prevail in secularism and relativism. Meaning, kanaganing, unsa ang ano karon sa mga pamilya kay, mo naman ang usuron. Okay na na. No? Kana, usahay kita ba magsulsul na? Mana yung mama na. Pag iklaro yung mama na. Pag iklaro, ikaw po na. Dugkay na. Ngano yung gigugma mo na? Love is blind. Naon bagid nimo no? Sungga ba bagid nimo? Na, mama, pagbuhatag lang yung kwarto nito para may iwalay mo sa iyo. Iwalay na mong tulog sa kay mama, iwalay mong tulog sa akong papa kay ligugmok kay mo. Imbis that we create. No, help them patch things up. And sometimes, no, devil targets marriages and families. You know, no, the stand of the community against divorce is really good. But you know, my dear brothers and sisters, as singles for Christ, ayaw na nato pabuton sa atong utok. Sawahon ako ni kay 31 na biya ko. Nami to divorce. Nami to annulment. Di ba? As we pray for our families, dili na kita mo abot sa ana ng mga butang. Because it's create not just a demonic act, but it broke family apart. Di ba naman yung mga point yun na maglisod yun ta, na magingon ta na nagi mga butang, nagi mga butang yan, na dili din nato matarong, no? And di naman gana na kung mama at papa yun magbalik and all. Let's pray for it and let's help one another. Wala ta kabalo, in every day in our prayer, in our little actions,
No, i-set up na to sila, ama, mag-family dinner ta, dili ta kadayon, wala akong papa. Diba? Oh, family picture. O, matry ko na pilog handmaids. Tapos pa, apil ko lugsod. Di ba? Diyan ay magsugod na may mo silang couples for Christ. Di ba? Pwede na isa lang kaparis ang pato sa couples. Couples kami, di ba? Ang walay paris, singles. Di ba? Muna siya, no? And what can we do? Honor and support each other. As a family, as a singles for Christ, if we are the first singles for Christ in our family, let's honor and support our each other. No? Atong papa is i-honor na to. Mas yung saman kasakit, ang gibuhat na to, gibuhat niya sa to, no, mura na to siya gigakus o cactus. But then again, always remember, maski kung saan man natong kalibutan, papa ginani mo. Papa ginani mo. Siya sa man nasakitan na to atong mama gyapon na to na. Ako ra day mo hatag og love, anak man na. Sa sugod yun, wala ka kabalo. Na sige ni mo pulse, di ba mura man gud na maghatag og love, mura mo nag-cover. Sige ikaw bira. Pag ikapoy na siya og hold sa rubber, ang imong mama at papa, or ikaw ikapoy na kag balik mo gyapon ang rubber sa ilaha. And they always remember you. Pero in a positive way, if they feel your love, they will also love you. Hindi na kailangan ng sakuna para magsugod ang mga healing and forgiveness diha. Mana, storya lang sa mga barkada sa high school. Sige, magkita. Kung si Bako palayo, mamatay, wala hilakay. Dapat, kung mamatay, kapit na, praise the Lord. Kaya naman ta sa level na anak pa. Sakit man siya isipin, no? Pero, gets me yung point na tawag niyan, kung yan man ay sorrowful na thing, yung sorrowful na pagpagkawala, pero hindi yung sorrowful na, ma, nakaingon ng tako kay love you. Nakaingon ng tako kay love you pa. Di ba? Ayaw itong astorya sa, ano kita? Mahigit no, nakabigin ang ako. Kasi mo itong, it's a future thinking na we create the relationship right now. Lisod yun siya, oy. Kung lalo na, tawag na, ang atong pamilya, kay dili gani ikana. To start, if we gonna step one foot for our parents na wala tag-iigugma, kay mubalik gyapon ta sa ang totoong nagmamahal ay nasasaktan. Decide to follow God's plan. What's the plan of sa plano sa Ginoo? To love our family. Simple as that. And honor our parents. Obey with love and not with fear. No? Eh, di ba itong bata ka? Di ka matulog ron, nakusog kita ka. Yan, igugma ka na. Yan, igugma ang parents sa una na. Pero ikaw mag-inang ilahapon good. Pero somehow, right now, my dear brothers and sisters, love starts within us. Kikita man na nakasabot. Lisod niya magpasabot, no? Lisod niya magpasabot sa tao, dili magpasabot. Kung nasabtan na nato, na unsaon sila pagigugma, sugtan yun nato. Ako, yun. When I when I was a lay missionary, when I talked to Youth for Christ, anak ko na, kung active kayo ka sa community, active kayo ka sa simbahan, pero sige kaya po niyo mag-away yung mga magpapa, ayaw na lang yung active sa community o sa simbahan. Because the first church is our family. If we don't create love within our family, our faith, our expression of faith in church, in the community, is useless. Dili lang ko sa community, mag-enjoy ko dili, malimot ko sa problema na ako sa palay, kaya akong papa mag-good, akong mama mag-good. You know, our first mission area will always be our family. It is our family. Serve and strengthen the family. As singles for Christ, we are the source of unity in our family. We support our siblings. No? Kanang ako personally, no? Kanang pag-support sa siblings, support sa family, makahilap ko kanuan. Okay. When I resigned in lay missionary work, kaya akong sister manggod siya,
architectural firm. Ano siya, dili nag-work sa ako, tabangan na to ni. Baka ba wala pa kay plano sa imong kinabuhi? Wala ba kay plano sa imong kinabuhi? Dili sa kasakwa. And my sister supported me, no? Supported me. As times goes by, no, grabe yun ang quality time, no, Monday to Friday, mag-uwan ni sa bala, mag-uwan ni ako mga ate, no, uwan ni, and that's how, ano yung ina-support? And pray and grow together. Pray in the sense na, sa una, karon kay, medyo kasi yung gamay ko, sabay-sabay yung anak mag-rosary, itong bayag-sip ako, and all, ano, karon kay mga sa busy man mo, sige, maglakaw kami na nag-rosary ni mga papa. Nag-rosary man ko na ako na lang anak kami. But we will take it a time, yun, my dear brothers and sisters, na sabay kayo mag-misa. Kaya akong papa, lay minister man na. So lalay schedule. Night time, akong papa, mag-misa, alauna. Praise the Lord. Kung saan naman yung hastang inita. Pero for the love of the family, sabay yun na, di ba? So, pinuangan kay lima man mi, no, lima mi. Among eldest, ako kuya na naman siya sa Australia, no. Paghag na siya donkey dito. Tapos second, akong sister, third, akong sister, ika-fourth ko, ika-fifth. Una sila, ang akong kauban karon na tulong ang sister, kaya ako mga igaw sisters. No? So, joke lang ako na sila, ano? Recorded. Siyempre, ay, recorded ba yan, no? Pakita mo na ko inyo ang mga video. May kato-kat, laban ako sila, no? Laban ako sila, no? Muna sila siblings, no? And, no? We learn more and grow more. No? As we love our family, we learn more and grow more. As a start, as we help one another in this community, we attend teachings and family seminars. We read Christian resources and join faith-based communities like Singles for Christ. You know how the iron sharpen ang iron, no, ang bakal, di ba, kutsilyo ginaot sa bait. Bakal pud, di ba? Bakal pud, hindi ka na itong buhaton diri sa Singles for Christ. We help one another to become not just kanaganing Christ-centered and all, but as a soldier of Christ. As a soldier of Christ. Every family can shine. Every family can shine. No family is perfect. Mo lang yun akong last reminder, my dear brothers and sisters. Gaano man kagulo ang pamilya nyo, walay perpektong pamilya. Walay perpektong pamilya. If you want to have or mangita ta o inspiration for a family, no, look to the Holy Family for inspiration. How Joseph take care of Mary, how Mary take care of Jesus and the family, and how Jesus take care of Mary also. And there are plenty of stories to tell on how we can create families through the scriptures, through the Holy Bible. Naghandid kaayo and be a light in the darkness. Kita tong mahimong source of light sa itong mga pamilya. Kasi kung tayo yung nasasaktan, praise the Lord. Kasi kayo talaga yung totoong nagmamahal. Kayo yung totoo. Kamu itong tinuod na iigog magiging inyong pamilya. Sakit man siya paminawon, pero hindi mo ma-feel ang totoong pagmamahal pag hindi ka nasaktan. Love is not a joyful manner, not just a happy feeling, but the real joy, the real love of joy is when we choose to love even if it hurts. Until the hurts will hurt no more. Nawawala na yung pain kasi mahal natin ang aking pamilya. And, no, my dear brothers and sisters, as you go on this journey of Singles for Christ, the journey of becoming a Singles for Christ will not end in Christian Life program. There are plenty of activities that will happen. Dagan pa kayong teachings na mahitabo. But just enjoy this journey. Be hunger of this journey. Because the people around you, no, the service team, bakit sila nag-service team? Because they have felt the love of Christ here in the community. And it's always be shared. You know, my dear brothers and sisters, I always remember the sharing, before I end, the sharing of one of the Couples for Christ na leaders of Davao City, sa una, si Tito June Waga.
when we learn and experience Christ, we need to share it. Because life is like the body of water. Kabalo mo how the body of water flows? Yun sa siya cleanse and all. Diba? Magsugod siya o dagat. Pwede siya magsugod siya sa falls. Tapos mahimo siyang river. Tapos mahimo siya, bago man sa river, mahimo siya sa dagat. Tapos mag-evaporate siya. And the cycles goes on and on. Like also in the lake, igana po siya. Mo-evaporate, ulan, mahimo siya tubig sa lake and all. The things that we learn, the things that we experience should be shared. And it will not stop on us. Mo ganina, I know that you remember, you know the wisdom behind of the water, the kanang sa glass na naay water, di ba? Kung puno ka, dili gid daw ka, maka-share gid daw ka and all. But always remember to ganing empty your cup. For us, the water will always flow. So how do you tanggal the water? How do you remove the water in the glass? No, saan mo magtanggal sa tubig sa glass? Always share it. Always share it. Always share it. And before I end, allow me to lead you into a prayer of the Holy Family. Let's be aware of His presence in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Jesus, Mary, and Joseph, in you we contemplate the splendor of true love. To you we turn with trust, Holy Family of Nazareth. Grant that our families too may be places of communion and prayer, authentic schools of the gospel, and small domestic churches. Holy Family of Nazareth, may families never again experience violence, rejections, and divisions. May all who have been hurt or scandalized find ready comfort and healing. Holy Family of Nazareth, make us once more mindful of the sacredness and inviolability of the family and its beauty in God's plan. Jesus and Mary and Joseph, graciously hear our prayer. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Nagaling salamat, and for that may God be praised. Thank you so much. Another round of applause for our speaker for the Brother Chris. In behalf of all our service team for Central A, allow me to present the certificate of appreciation for Brother Dennis Alias in grateful recognition of his dedication and contribution as a resource speaker during our talk number 5, given this day, 18th day of July 2025 at St. Dios Parish, signed by yours truly and Michael Kyle, our chapter leader. Another round of applause.